Raila Odinga Homa Bay Stadium ritskoriankyo gochakira chinsa kianda ase timu ya Shabana FC ranyare ko bageko gosoria mone timu ya Police FC na nyarabune gosoria yu ngira be gosoria ntunda ya gatatu ase lige ya FKF Premier League na wikira boniga nigo timu ya Police FC itaranyara ko bageko bwa gosoria nde yonsi kurinde nyare ko bageko nda makaria gosoria ntangani gosoria kabere Police FC gatiringu chigori sato asevosa ne timu ya Posta Rangers kurwa sensemo ya timu ya Shabana FC nero nigo ese gosoria chintangani ibere terabwa gosoria nde yonsi gosoria ntangani egasiria gosoria bo yanka ase bal gosoria timu ya Muranga sire gore ya masevosa gosoria kabere timu ya Shabana FC egetuma kwanyorere pointi ntangani pointi ya mama yo kwenda makarine timu ya Talanta FC gosoria mambiri gora chikobe kimera nege tindi gatechi timu chionsi ibere ase vonsi baranyare ko bakorwanira obo bibwabo butangani ase ligi ya FKF Premier League ase entunde asa maison sinara nyare ko bachinse mo chiri cha Raila Odinga Homa Bay Stadium gosoria FKF Premier League gatechi gosori chinde chirobeiri ime ya ligi ya FKF Premier League kwenda ase voni go mwancho morigeri abunongo ikira omoeli obamangana maiya ye chigosori nkorania nsemo ya studio Frida Keruba tena dia tigareti